batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó bái, gom asó né? Ó, hámi tore bollokottú loi giyé né, oinno zagattú loi giyé, fusallor góror bútottu loi zagói diri. RSO loiyóre, ARSA loiyóre ek ói giyé buli hoiyóre, añára tonzim beggún uggúa buli hoiyóre, Cék Burháne abas tulér no né? Añára tonzim, Islami Mas, RSO, Ali Yokin, ARSA, añára beggún ek ói giyói, yián hoiyóre Cék Burháne abas tulér no né? Te ek ói ek dahát diri, beçiyaindóre lari banai féler diri. Beçiyaindóre lari banai féler diri. Buijjó né? Hámi tore bollokottú loi zagói ba góror bútottu loi giyói diri. Góror bútottu loi zaiyóre mari félon mani, mani Arkanor zobinolla Mok Bormalla lorai gorór ká tuáñra, Mok Bormare marór ká, tuáñra no maijjó, tuáñra mori zogói hoór, tuáñrare mari féler de RSO ye. RSO ye tuáñrare mari féler de. Eçe Mok Bormalla lorai kiyólla gorá forer? Ó nizor decítta, nizor aijja faijja Ruáingga ókkol. RSO goríyo lam nái, Ali Yokin goríyo lam nái ni. Zar foran te basó, kempot mazé lenda funoiyóre guddi baade tuáñrare zulum goittá aiyé de, RSO óile RSO re dóro, Ali Yokin óile Ali Yokinore hótom gorí félo. RSO óile RSO re hótom gorí félo, Ali Yokin óile Ali Yokinore hótom gorí félo. Iín dec lor buli hoi, lorai gorór buli hoi, Ruáinggar beçiyain beggún lari banai féler. Buzí faijjó né? Mok Bormalla lorai goródde ó no, RSO hoó de úne, Mahaz hoó de úne hono, aziya Mok Bormalla lorai goródde no, beçiyain lari banai féler de, zer fuain lari banai féler de. Ziín lari banai féler, ziín niki mari féler, haçi féler, kotol gorí féler, iínottú sair zon, fañs zon fuain asé. Iín ki gorór tuáñra? Iín ki gorór? Cék Burháne hoó de ki, añáráttu honó tonzim forók nái, ítar mar héça nái, hálar fua hálattí. Honó tonzim bóle forók nái, Cék Burhánottú hálar fua hála. Eçé WhatsApp guruf mazé hórak kúñzos. Abu Ammar Arkanor zobinor mazé lorai cúru goijjé foijjonto Abu Ammar honódin hórat kúñzze né? Abu Ammar gerettar óiye foijjonto duiyán kilip tuillós. Kurbainna ekkán, idda ekkán, hórat kúñzos de, hórat kúñzonir fua. Ó hórat kúñzonir fua. Ó Cék Burhán, hálar fua hála, tuiyó hótom ói zabi goi, toré Allah hálak gorí félaibo ya. Zahaitor ustat no manos, toré Allah hálak gorí félaibo. Buijjón na? Hoó de añára Mahaz loi, RSO loi, honó dol añáráttu forók nái, beggún añára ek ói giyói, tar mar héça óiyo, hálar fua hála. Ruáingga beggún furai féler, Ali Yokin gorór dun beggún furai féler. Ali Yokin zará zará goré, taráre furai féler. Há? Cék Burhán hálar fua hála, kurbainna ekkán tuillós hórat kúñzor, idda ekkán tuillós hórat kúñzor. Abu Ammar honódin hórat kúñzze né? Arkanor zobinor mazé tákiyóre. Ei hálar fua hálain hórat kúñzoi ókkol. Hálar fua hálain hórat kúñzoi ókkol. Abu Ammar honódin hórat kúñzze né Ruáinggattín? Há? Kurbainna ekkán tulor hórat kúñzor. Idda ekkán tuillós hórat kúñzor. Mahaz edde RSO loiyóre Ali Yokin loi ek ói giyói buli hoiyós, tar mar héça óiye de na, hálar fua hála. Duniyai Ruáingga beggún furai féler. Hálar fua hálain. Iín né goródde? Iín né goródde hálar fua hálain, jahannamor fuain jahannam ókkol. Allah tuáñrare hálak gorí félouk hálar fua hálain. Hoibó de ki, hoó de ek Abu Ammar dóri félailé hoó de, ek Abu Ammar gerettar goillé hoó de házar Abu Ammar banai aijjé. Eçé sudir fuain tuáñrar mar héça banai aijjé. Házar Abu Ammare Arkanor zobine balot báhani no faribá. Abu Ammar Jununi janab Hafez Ataullah no tákile Arkanor zobinor balot de honó Sudani fuain hári no faribá. Zano na? Ustat no mano. Ustat no sino, sáti no sino. Eçé sudir fuain. Há? Abu Ammar Jununilla buliyóre fura ARSAr torfóttun Arkanor zobinor mazé ostoro dóra cíkaiyé, lorai gora cíkaiyé, mok mara cíkaiyé, áñça cíkaiyé de en uggúa tonzimor torfóttun. Abu Ammarolla buli hon ekkán biçi tuilla tonzimor torfóttun, ARSAr torfóttun, ó hálar fua hálain. Hálar fua hálain. ARSAr torfóttun Abu Ammarolla ekkán biçi hono tuilla? Há? Hono Ustat Káleke tuille né? Hono Cék Burháne tuille né? Hálar fua hálain. Tuáñrare Allah hálak gorí félouk. Tuáñrare Allah hálak gorí félouk. Cék Burhánor Sudanir fua hála, Abu Ammare ze boyanin diyé, há? Ze boyanin diyé, boyanin fúinnan no ni? Há? Abu Ammarolla buliyóre ARSAr torfóttu ekkán biçi tuli faijjó na hálar fua hálain. Ó hálar fua hálain, Islam kuwalot de Sudanir fuain. Há? Hóde ek Abu Ammar hóde gereftar goille házar Abu Ammar hóde Arkanor mazé toiyari óiye, tuáñrar mar héçe óiye. Tuáñra edér 1000 bosór óile tuáñra Arkanor mazé larái goríyore Arkan azad gorí faro né só. Eçé asúdir magonir fuain magoni ókkol. Há? ARSA loi hóde, RSO loi hóde, Mahaz loi ek óiye. Tuáñrar mare sudarke kempot mazé. Beçiain dóre larika banai féler héçe asúdir fuain. Héçe asúdir fuain, ceñçar sáte kessú nái, tuáñrattú Bangladecor kempot. Ó héçe asúdir fuain. Há? Héçe asúdir magonir fua magoni, Cék Burhán hálar fua hála, kurbainna ekkán tuille killí magedde, idda ekkán tuille magedde hálar fua hála, Abu Ammar maggil né honódin héçe asúdir fuain. Tuáñra na aró mujahid bointa héçe asúdir fuain, Allah tuáñrare hálak gorí félok Sudanir fuain. Sudanir fuain, Abu Ammar lla ekkán abas tuli no fare de beçain héçe asúdir fuain. Ó bái, hoçé dec fadde re ine? E Ruáingga ine hoçé dec fadde re? E Ruáingga zodi dec fadde óile, uñijjar bútore kurá sona laibo. E inor dóre tuwai tuwai furai félaibo. Ine hoçé dec azad gorí fadde, ine hoçé dec fadde. Há? Ruáingga keéngori dec azad gorí fadde, keéngori dec fadde? Uñijjar tole kurá lakile kurá dó mari félaibo loi zai re, dec azad gorí faijje de óile. Allaye dón buzí mon disa, mon buzí dón disa. E Ruáinggar bútore dóno thík nái, mono thík nái. Foror gulami ókkol gulamot táit faribó, háñcco ókkol háñccot táit faribó de. 1000 bosór óile Arkan keéngori azad gorédde no dekí añára. Ze Arkan azad goríbolla buli goillíl, Arkanor zobinor mazé Abu Ammar Jununi, Janab Hafez Atoullah gereftar óiye foijjonto házar Abu Ammar hóde Arkanor mazé tuli diye hóde. Hóde íba ezzon gereftar óiye deri. Házar Abu Ammare biza kurar fore ari zane na? Há? Ini keéngori dec azad gorédde re bái? Ini keéngori dec fadde? Kún goitte, maçal goitte, mari félaite no báfe de eçé. Mog Bormaye, í Ruáinggare hoddúr sibor lakkíl de ebela, ya fura kome buzí no farer na. Mog Bormaye norom laki faijjíl de Ruáinggare. Mog Bormaye noromor hálot ma laki faijjíl de, yián to cúkuriya hoór goi. Mog Borma no óito buli Ruáingga ine yar age mari félaito beggún ezzon ezzon. Mog Borma no táito buli yar age mari félaito. Ruáinggare ezzon ezzon kún gorí félaito, mari félaito. Mog Bormaye bout laki faijjíl de. Buzí faijjó na? Ín dec azad goijjé óile uñijjar tole kurá táite, kurar só tái no fare de, índilla no, táito no dibo Ruáingga ezzon ezzon mari félaibo de, haçi félaibo de. Ini keéngori dec azad gorédde? Thówa. Hamid Mazire góttu loi giyé, Hamid Mazire oinno bolokottu loi giyé, Hamid Mazire góttu loi zouk. Hamid Mazire Cék Burhánor mar héçar bútore gólai do. Hamid Mazire Cék Burhánor mar héçar bútottu gólai do, tuáñra Ruáingga ókkol. Eçé asúdir fua Bangladecót faraile kuri félo. Cék Burhán hóde ítara eçé asúdir fua alare. RSO loiyóre, Mahaz loiyóre, Ali Yakin loi ek ói buli hoiyóre abas diyé de héçe asúdir fua ala. Há? Ze honó tonzim beggún loiyóre añára ek ói giyí goi, añárattú hínsa nái, forók nái, tor mar héça nái. Há? Eçé asúdir fua, magonir fua, magoni. Sudanir fua tor killí beggín fúni. Ó Sudanir fua Bangladecór zobinor mazé tui eddin ne eddin nuabi. Eddin ne eddin Bangladecór zobinor mazé nuabi, héçe asúdir fua Cék Burhán. Há? Eçé asúdir nalayekor fua nalayek. Há? Sudanir fua, ki hoiyódde tui? Añárattú honó tonzim loi forók nái, RSO, Mahaz, Ali Yakin ek ói giyé goi, tar mar héça óiye de na ala magonir fua magoni. Ei Cék Burhán Sudanir fua, tui Sudanir fua Bangladecór zobinor mazé zodi aiyódde ói tákile, Arkanot óile de Sudanir fua tui ze zagat táibi tak tui hálak ói zabi goi. Yián monot goris. Hamid Mazire Cék Burhánor mar héçat gólai de óbala. RSO loiyóre Mahaz loi ek ói giyé buli hoiyóre abas diyé. Eçé asúdir fua. Sudanir nalayekor fua nalayek.